Tahuri ana ki ngā mahi a Tāne-rore, a Hine-rēhia, kua hia marama ngā rau iti kaihaka o te motu e whakatikatika ana kia haruru i a rātou ko te papatūwaewae o Te Mana Kuratahi, arā o te whakatatae kapa haka ā-motu mō ngā kura tuatahi me ngā kura takawaenga o Aotearoa. Kua taunga kē te kapa haka takawaenga o Rūātoki ki ngā mahi haka i te whatārangi ā-motu, ā, koia tērā ka whakakanohi anō i te Moana-a-Toi i te whakatatae o te Mana Kuratahi ka tū ki Tauranga Moana ā tērā wiki. Hei tā te kaiako o te kapa, hei tā Angel Davis, ehara i te mea ko te wikitōria te mea nui ki a rātou, engari kē ia ko te whakaatu atu i te tū ake a Tūhoe. Anei te pūrongo a Herewini Waikato o Pūkaea. Haruru ana te whārua i ngā mahi haka a Te Wharekura o Ruātoki. Ā, kei te rawe te haere, ā, waimaria mātou Kua whakaae mai ētahi o nā tuakana ki te āwhina i a mātou, he rawe hoki ki a rātou, he nākau nui ki te kapa haka, nō reira kua tae mai rātou ki te āwhina wā rātou teina. Ahakoa koinei noa iho te parakati tuarua a te kapa, kei reira tonu te whakaaro ka whakapaua e rātou ō rātou kaha ki te whakataetae e kainami mai nei. Kei roto i a rātou ko te whakaputa ināianei, Kei roto i te whārua, kei roto i nā whānau, kei roto i nā hapū, kei, kei te iwi, kei nā iwi katoa. Ā, kei te ao Māori te nākau nui o te kapa haka. Ā, ki te hīkaka ki te tū nā te papa tūwaewae, ki te kawe ahau i te mana o tōku kura, i tōku iwi, me tōku whānau. He tino pai rātou ki te mahi te haka, ka tū māia, ka tū pakari ō mātou kōtiro. Ko te nuinga o ngā kaihaka kei te tau tuarima, ā, tokotoru anake ngā kōtiro nō te tau tuawaru. Ka pōhēhē te marea kei te tau nā whakaaro o nā tamariki ki roto i te kapa haka, ā, ēnari kua huri te ao, kua tae mai nā weriweri rorohiko, hanarau matihiko wērā atu mea, nō reira ko te whakahoki mai, te whakatoi te kākano kia uru ki roto i te whatumanawa kia puta ai te whakaatu o rātou mahi kapa haka. Ehara te wharekura o Ruātoki i te tauhou ki te atamira o te mana kuratahi. Kua rongo kē rātou i te kakara o angitū i ngā tau ki muri nei. I te tau 2000 i tū Tēnei kura i, i te rapa, i toa rātou, ki taku maumahara i toa rātou, i tae tuatahi rātou i taua wā, engari he īnoa atu anō i mua o te mana kuratahi. Ko taku māmā ka whakataetae i roto i te rōpū Te Karu. E mātaki ana i taku māmā ka pirangi ahau te tū me taku māmā kia tū māia, kia tū pakari mātou. Kei te rite ngā tama i roto i tō kapa ki te tū i roto i ngā wiki e rua? Ae, ke te ahua inari, mehemea ka tino kaha, ka whakarono, ka mahi pai mātou i runga i te papa tūwaewae. Kāre ko te wikitōria te mea nui, ko te tū i runa i tō rātou Tūhoetana, nā te mea he mau mātou ki wā mātou takahi, ki wā mātou tū a Tūhoe, nā te mea ko wā mātou kaiwhakawā, ko wā mātou kaumātua. Hei te rā tuatahi o te whakataetae tū ai te kapa, ki reira whakakitea ai tō rātou Tūhoetanga. He Roni Waikato, Pūkāea.